Yo, assalamu alaikum, Malam Dabo. Ka i saama, i saama. N be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullah. N lafita naa la doroŋ, n bi naa very short update le la, because n ɲanta dookuwo start la very soon. By 10:30 n be dookuwo start la. So n ko n batu ŋa naa doroŋ, baawo n futata n na dooku dulaa juuna le domandiŋ, so n naata sii dulaa to doroŋ, n ko n batu ŋa ɲiŋ short update o ke. Bari n be ali bee saama la baake, n be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullah. N ko a ye wuli kuuta kayira la, Ala maŋ n bee tiɲaŋ kuu la kayiroo kono. Ala maŋ jee kuwolu niŋ moyi kuwolu ke la n ye kayiroo ti. N ko ali ye Gambia, ɲiŋ maŋ ke n na choice ti. Ɲiŋ maŋ ke ko ɲiŋ diyaata moolu ye le always n ka appear on Facebook, hani. We have other things to do. A maŋ ke ko haajitoo te moolu bulu. Baawo dimbaayaa tiyo, i te a fo la wo ye ko fo haajoo be i bulu. Bari banku kuwo mu farloo le fanaŋ ti. Bankoo la kuwo nte te caahaŋ la a la. Because nte maŋ dulaa soto miŋ niŋ a maŋ ke Gambia ti. I ye a je n be ɲiŋ tubaabuduu miŋ to teŋ, ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ i be i la bankudiŋyaa taa la, niŋ i be i la bankudiŋyaa taa la, i ka too faŋo miŋ fo i ye, wo ka a yitandi le ko luntaŋo mu luntaŋo dammaa le ti. Jaamani jaŋ, niŋ i be Jaamanoolu la passportoo taa la, i ka a fo i ye le ko ite lafaata n kaŋ ne, bis du eingeburgert. So, bari Gambia, moo te a fo la n ye ko i lafaata n kaŋ ne, n ko jee le mu wuluu dulaa ti. So, wo to n be ali bee saama la, alitelu minnu be juubeeroo la tentiŋ. N naata miŋ na doroŋ shortly, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, waati jaŋo ti jee. A te tambi noo la, maybe a te tambi noo la 30 to 40 minutes la. Miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow is forming a government now. Ŋa a je le a be cabinet reshuffling ke kaŋ. Ŋa a je le a ye ministersolu minnu toolu bondi. N ko, let us not be optimistic. Because muŋ ne mu problemoo ti? System le be Gambia, miŋ ye a loŋ ko wo systemoo, Barrow is not ready to change that system. Anduŋ niŋ wo be keriŋ, obviously, n ɲanta a loŋ na ko hani a ye minister jumaa le samba naŋ. Anduŋ n bi naa minister dantaŋ le fo la ali ye jaŋ, ali ye a juubee, a ye minnu tu ministeryaa to. Aniŋ a ye doolu faliŋ ka i samba dulaa doolu to. Fo Barrow is ready to work for Gambians. Fulanjaŋo, ŋa moo jamaa je i be a fo kaŋ ko Banjulians have been dropped. I ye a loŋ Gambia, n ka hawji le, ali buka kuwolu analyse. Ali ka hawji baake. Barrow maŋ Banjulunka drop jaŋ. Ka a fo ko a ye Mambury Njie bondi finance, a ye Bai Lamin Jobe bondi infrastructure, a ye Sheikh Omar Faye bondi defense, doesn't mean anything. Bari n be foloo la ali ye daamiŋ foloo foloo, wo le mu Mambury Njie ti. Mambury Njie le mu Barrow la after Honorable Amadou Sanneh. Muŋ ne ye a tinna i ye Mambury Njie samba naŋ? Because Barrow ko Amadou Sanneh ka ate bali le hani domoroo faŋo la. Barrow ko Amadou Sanneh lafita ate la legacy le tiɲaa la. Because Honorable Amadou Sanneh, a ye vehicle policy samba naŋ, a ye kuu jamaalu samba naŋ minnu ye a loŋ ko wolu be ke la nuŋ ko, like, austerities measures le ti nuŋ, miŋ be government maakoyi la nuŋ baake to save money. Bari a ko Amadou Sanneh ka ate bali le, a ka a konoo bali. I ye a je, a ye Amadou Sanneh bondi, a ye Mambury Njie naati. N lafita ali ɲininkaa la miŋ na, Mambury Njie la ministeryaa bee kono, a ye supplementary budget jelu le samba naŋ puru Barrow? How many supplementary budgets? So ali ye a miira ko Barrow be ɲuŋ na le rek a ye Mambury Njie bondi. Barrow niŋ Mambury Njie ye compromises le ke. Anduŋ Mambury Njie pressure be a kaŋ baake le, even from his family members. Ka a yitandi Mambury Njie la ko Gambia moolu be kamfaariŋ i kamma baake le, and this will, ɲiŋ be haunt la le up to i la family. So i lafita muŋ ne la? I lafita Mambury Njie ye maabo scene ɲiŋ kono saayiŋ. So Barrow niŋ Mambury Njie ye compromise le ke. To my suspect, ɲiŋ mu nte la suspect de. Nte ŋa n na kuwolu miira ɲaamiŋ, a niŋ Mambury Njie ye compromise le ke. Mambury Njie be a la choice of position ne choose la Barrow ye. Perhaps he might even go outside the Gambia puru Gambiyankoolu si ɲina a la kuwo la. A ye kuruyaa miŋ bee ke, a ye a bee ke Barrow le ye. Ite ye a miira Barrow be Mambury Njie taa la rek, a ye a dump wo ɲaama. It cannot go like that. Fo ali ɲinata le nuŋ, biriŋ African Cup of Nations be keriŋ, n ka Mambury Njie je jaŋ ne State House, aniŋ Barrow be football juubee la. Anduŋ wayata le electionoo tambita. So, wolu bee i ka feŋ ne kacaa. Mambury Njie le smart baata Barrow ti. So, Mambury Njie si a yitandi noo Barrow la le ko, saayiŋ n be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, nte bondi, n bondi jaŋ. Thank you, Ray Brown. Thank you. Ite fanaŋ ye n na positionoo je le. Mambury Njie, a la family is very angry with Mambury Njie because i silata le fanaŋ. Because anywhere Gambia bii, the most highest talking issue in the Gambia is about corruption. Mansakunda la karoo la, it's about corruption. Anduŋ Mambury Njie is in the center of this corruption. Mambury Njie le ka n na kodoo bee cika, ka n na bankoo naafuloo bee cika ka a bee duŋ Adama Barrow bulu. Mambury Njie did all these things. Fo ali ɲinata le, the Banjul mafia, the Banjul mafias minnu ko itelu be NPP le, luŋo miŋ ne i ye i la meetingo ke. Fo ali ɲinata le i ko, every minister minnu bee be nuŋ Banjul, i ye moo wo moo ye 100,000 ne dii i la puru i ye campaigno ke Barrow ye during the presidential. Fo ali ɲinata wo la le. Ali n ka ka ɲina. Ɲiŋ maŋ Mambury Njie wolu drop de. M bi naa Mambury Njie wolu je la position ne to jaŋ. Ali a loŋ ko ambassadorial positionolu be jee le. Although a be ke la i ye demotiono le ti, but it is better for them to go out than i ye tara inside, because i ye a loŋ ne ko Barrow's government a tiɲaata le. Anduŋ itelu contribute baata le ka Barrow la mansakunda tiɲaa. Nte lafita ɲiŋ ne fo la ali ye, puru ali ye a loŋ wo ɲaama. Anduŋ moolu minnu bee be safeeroo ke kaŋ, the Banjulians have been dropped, the Banjul, ali ŋa ɲaa kaasi Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakunda la. Ali a juubee Barrow ye minister siifaalu minnu tomboŋ. Ali a juubee doroŋ Barrow ye minister siifaalu minnu tomboŋ. Information number one, foloo, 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 information. A ye Lamin Queen Jammeh le ke jee. Who is Lamin Queen Jammeh? Ali ŋa try ŋa a loŋ jumaa loŋ ɲiŋ ti. This Lamin Queen Jammeh, ɲiŋ loŋ Yaya Jammeh la green green moolu ti nuŋ. N ka Sidi Njie fo ko Sidi Njie is a toxic, Lamin Queen Jammeh is a poison. Lamin Queen Jammeh kuwo bee le ke Yaya Jammeh jaŋ, ali ɲoominkoolu ɲininkaa baŋ minnu ye a loŋ. Ali ɲoominkoolu ɲininkaa, Yaya ye a ke jaŋ commissioner ti le, a ye a ke seefoolu bee le ti jaŋ. Feŋ kuruyaa te jee a maŋ miŋ ke Yaya Jammeh. Anduŋ ate Lamin Queen Jammeh, Barrow ye ate le tomboŋ ka a ke NPP la spokesman ti, bari moo buka a moyi diyaamoo la, bari a be kuruyaa dookuwo miŋ bee la duuma, aniŋ ka moolu intimidate around that ɲoomi, ali ɲoominkoolu ɲininkaa baŋ. I te a la diyaamu kaŋ moyi la, bari a katu kuruyaa la, bii Barrow ye wo le ke information minister ti. Ali naa juubee, wo information minister aniŋ journalistolu bi naa maa la ɲoo ye jaŋ ɲaamiŋ. Ali a juubee de, m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, ali ɲiŋ video maabo. Ɲiŋ new information minister, ali naa juubee, niŋ i fintita i bi naa kuma siifaalu minnu bee fo la jaŋ, puru ka conditions laa journalistolu kaŋ. So that we would not know anything. Ali bee se wo juubee. So ali n ka ka tariyaa la kidi la. Ali a juubee a ye moo miŋ samba agriculture. Ali a juubee a ye moo miŋ, thank you very much, Ray Brown. I think you speaking my mind. Nte niŋ ite bee be kuu kiliŋo le je kaŋ. Ali a juubee a ye moo miŋ samba naŋ agriculture, Demba Jawo. Demba, is it Demba? Demba Sabally. Demba Sabally. That GDC so-called doctor. Bari GDC fanaŋ ye a ke le, because GDC faŋ ka a fo wo le nuŋ Doctor Sabally. A ye muŋ ne doctorate soto? Wo mu noosoo le ti. Bari because Gambia, moo bee ka a fo moo le ko, moo wo moo mu noosoo ti ko doctor. Bari ŋa moo ɲininkaa a la kuwo la. Doolu ko n ye nuŋ a be nuŋ America le, a be ɲiŋ healthcare fonkoo le to, fo a ye home le soto nuŋ baŋ, a ka wo business ke nuŋ baŋ, something like that, which I am not sure. Wo le ye a tinna m buka paree jee fo la baake. But I know ko nte niŋ noosoo diyaamuta le, miŋ ye a loŋ ko aniŋ ate doctor, aniŋ ate Sabally bee be nuŋ dookuwo, wo ko n ye ɲiŋ maŋ ke doctor ti, a ko n ye noosoo loŋ. In fact, wo ye a yitandi n na ko pharmacyŋo be a bulu le Latrikunda. So bari, bii a ye wo le samba naŋ agriculture, because a lafita wo le samba la naŋ nuŋ health. But pressure taata a kaŋ ne ka a yitandi ko, bari niŋ i ye Samateh bayi, already Samateh ye dirty game jamaa le ke i ye. So ka Samateh bondi, ka ɲiŋ doo samba naŋ jee, anduŋ niŋ a ye Samateh bondi, a be a samba la ministry jumaa le to? Thank you very much, Sew Sedley. Definitely, Seydi Ly, people are so naive. Ɲiŋ Banjulunkoolu, i maŋ i bondi, i ye compromise le ke. Ɲinnu ye dirty game jamaa baa le ke Barrow ye. Barrow would not kick them out like that, just wolu ye i dee wo ɲaama. Sako Mambury Njie. Mambury Njie is one of the most important ministers miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Barrow la government, Barrow fee. So, ɲiŋ Demba Sabally, a ye wo le samba naŋ agriculture. M bee ŋa a je le agriculture sector be tiɲaariŋ ɲaamiŋ. A maŋ ke expertise ti on that. That Demba Sabally, fulanjaŋo, moo bee ye a loŋ ne ko he is very, very, very racist. Tribalist baa le wo ti, wo Demba Sabally. Moo bee ye wo loŋ ne. Wo Demba Sabally, wo maŋ lafi moo le faŋo la Gambia, niŋ a maŋ ke ate mu tribe miŋ ti. Anduŋ ɲinnu be ɲiŋ tribe kuwo le fandi kaŋ Barrow tulu butu huwo kono. Ali Barrow la minister faŋolu juubee baŋ. Niŋ m bota wo to ŋa taa gender. Do Barrow even regard women in our country? I ka a miira ko musu karannaalu maŋ tara Gambia? Ok. Ka a fo ko i ye musu vice presidentolu soto aniŋ fonkoolu, it doesn't matter. You understand? But at least more people were happy puru n ka musoolu fanaalu je at our forefront in our government, sako more especially at the vice president's position. But i maŋ a je, a ye musoolu dump. I ye a loŋ wo le ye a tinna musoolu, anduŋ alitelu le mu majority of karte fayilaalu ti. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, ali Barrow la NPP, a ye musu jelu le londi? As Barrow as the incumbent, a ye musu jelu le londi under NPP ticket? Because a jututa ali la le. A felenti koteke, at least musu dantaŋolu minnu faŋo be cabinet, a ye i fintindi, saayiŋ only three. Ali a juubee doroŋ, niŋ moolu ye ɲiŋ bee fo ali ye jaŋ, ali ka a fo, anduŋ Barrow ye muŋ ne fo moolu ye, a ko he is ready to work. A ko saayiŋ, a ye minister le samba naŋ minnu ye a loŋ ko wolu pareeta dookuwo la. So Barrow ye a loŋ ne ko a la ex-ministersolu, wolu maŋ tara nuŋ dookuu la. A ye wo bee loŋ, bari a bi jee. Anduŋ he doesn't want to talk about corruption. So, Lamin Queen Jammeh, Demba Sabally, a ye wolu samba naŋ. Doctor Samateh, a ye Doctor Samateh samba naŋ again, ka a sindi health koteke. Doctor Samateh miŋ ye a loŋ ko he is involved in the corruptions in that health sector. Ali bee ye wo loŋ, health sector, corruptiono miŋ bee be keeriŋ wo to. Doctor Samateh, wo tumoo a maŋ corruptiono loŋ. Ate le fintita jee, a loota National Assembly. A kuŋo yeleta. A ko a ye corruption siifaa miŋ je Gambia, a silata le. Doctor Samateh ye wolu bee ke jaŋ. Bari bii, ali a juubee health ministry, corruptiono miŋ bi jee. Auditorolu faŋo ye i la reporto bondi. Doctor Samateh ka a fo ko haa, auditor dindiŋolu le mu wo ti. Ali a juubee doroŋ, boori te lopitaanoolu to, material te lopitaanoolu to. Doctor Samateh ye a fansuŋ clinico soto Abuko. I think Tabokoto uda Abuko. I ko Abuko, Abuko. Doctor Samateh ye a fansuŋ clinico soto jee. Ali taa wo clinico to, ali ye wo clinico la bagaasoolu juubee, ali ye a juubee fo ali be wo bagaasi siifaalu je la ntelu la lopitaanoolu to le. So Barrow ye ɲiŋ moo siifaalu le samba naŋ ka naa i ke minister. I ye a loŋ Isatou Touray wo, daa le laata wo la? Deputy Commander in Chief. Saayiŋ Minister of Foreign Affairs be ke la ite la boss ti. I ko i ka taa i dump America le. A person like Doctor Touray, Isatou Touray, miŋ ye a loŋ ko a maŋ diplomatic hani domandiŋ, wo le bi taa Gambia represent la in Washington. Very important embassy. Ali a juubee doroŋ. So, Barrow la ɲiŋ government formationo miŋ a ye a ke teŋ, this is nothing but a trash. I am telling you. There are some characters, ŋa wolu loŋ ne. But there are some good people there. There are some good people. Bari wo good peopleolu be muŋ ne ke la noo? More especially that high education minister. He should have made that man even the vice president. He should have made that man even the vice president. But no, Seedy Keita, a ye Seedy Keita miŋ samba naŋ. Yes, Jordan. Good morning, my brother. A ye Seedy Keita miŋ samba naŋ to finance. Seedy Keita le be trade. That Seedy Keita, biriŋ a be nuŋ international appointment la, he used to be a very good man. Barrow la schoolmate lom in Muslim. He used to be a very, very good man. Bari Sidiki Keita, anduŋ Sidiki Keita, ate le faŋo ye a fo. A ko a maŋ ke ko kodoo le be ate samba kaŋ, because a ka salary miŋ soto biriŋ a be nuŋ outside, ate wo soto la Gambia. Bari a la wo bee mu kuma kenseŋ fo le ti. A ye incentive miŋ soto Gambia, a maŋ wo soto a be nuŋ daamiŋ. Ɲiŋ incentive i bee ka tara wo le noo kaŋ, wo le ka i bee greedindi. Ali ka laa ɲinnu la. Sidiki Keita ye a faŋo sell out le. Anduŋ Sidiki Keita, niŋ m maŋ keekuu, will be the worst finance minister. Because one, Mambury Njie ye Barrow dalindi feŋ ne la. Salamu alaikum, brother Lamin Jammeh. Mambury Njie, a ye Barrow dalindi feŋ ne la. How can Sidiki Keita change that and survive that position? And Sidiki Keita would like to be the finance minister for the next 5 years as long as Barrow is there. As long as Barrow is there. N ko, ntelu minnu ka diyaamu platformolu to, anduŋ ŋa Sidiki Keita loŋ ne, ali a la kumoo fo moolu ye. Ali a la kumoo fo moolu ye de. Alitelu moo wo moo ka diyaamu platformoo to, ali ye Sidiki Keita loŋ, ali ŋa a la kumoo fo moolu ye. Ɲiŋ ne be mara la n na naafuloo la saayiŋ. Yes, my brother, Angela Jatta, i saama, i saama. N ko a ye Eid Mubarak, n na brother, i la wo haftaanoo kii n ɲe naŋ de. Niŋ i maŋ a kii naŋ, n doomaa. Niŋ i maŋ haftaanoo ɲiŋ kii n ɲe naŋ. Niŋ i maŋ haftaanoo kii naŋ, i ye n na saliboo wo post n ɲe naŋ. Haa. N fanaŋ ŋa taa haftaanoo saŋ. So ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko i be keeriŋ. Ɲiŋ Banjul ministersoolu, compromise le keta. Bai Lamin Jobe, Bai Lamin Jobe. Before the presidential election, Bai Lamin Jobe wanted to resign. Bai Lamin Jobe. Assalamu alaikum. Fatou Fati, i saama, i saama. Bai Lamin Jobe wanted to resign before the presidential election. Bari miŋ dunta jee, miŋ keta jee, a maŋ naa resign simply because, salamu alaikum Ibrahim. Simply because i ye a loŋ ko wo waatoo niŋ a resignta, kuulu le be keeriŋ, anduŋ a maŋ tara resign kaŋ ka a fo ko danko doroŋ on mutual reasons. I ye a maanee, i ko a ye ko stay fo niŋ presidential election o tambita. Ɲinnu mu moo kuruŋ baalu le ti. Wo the same Bai Lamin Jobe jaŋ, wo le ka kontaraakoolu dii fo a ka a dii a faŋo diŋolu la. Bii i ye Ibrahima Silla samba naŋ wo positionolu. Yes, Ibrahima Silla, m bee la brother lom Ibrahima Silla ti. M bee fenketa Ibrahima Silla la baake. Anduŋ Ibrahima Silla is somebody Gambiyankoolu laata nuŋ miŋ na baake. But Ibrahima Silla cannot change Barrow. But nte faŋ ŋa a miira faŋ ko saayiŋ, Ibrahima Silla is better for him a ye taa wo infrastructure and transport than a ye tara information minister yaa la. So that a si kana ka taa radiolu to, a ka a fo ko a be Barrow la kuwolu, a be wo la kuwolu manage la. Ibrahima is from a very good family. Anduŋ Ibrahima maŋ ke moo jawu ti. M be ɲiŋ corruptionolu minnu bee moyi kaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, niŋ m be tooɲaa fo la, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo te a fo la ko i ye Ibrahima Silla moyi le, a be corruption kuwo to. Ibrahima Silla niŋ moolu la problemoo mu miŋ ti, ŋa miŋ kele kunuŋ, Ibrahima Silla is part of that. Whether a diyaata a ye le baŋ, fo a maŋ diyaa a ye, fo palaasi kuwo lom baŋ, fo muŋ nom, a doroŋ ne si wo reason fo noo. Bari moo te a fo la ko Ibrahima corrupta. Ibrahima ye problem kiliŋ ke jaŋ, miŋ ye a loŋ ko that one is written, is there. Because moolu ka internet problemolu soto le. Ali ye a remember le, waati nene sotota nuŋ internetoo bee taata, a bee taata le off TRRC la time. The only person moolu ye wo juubee nuŋ miŋ to, wo lom Fenda Darboe. His Excellency Honorable Ousainou Darboe diŋo, wo le ye wo broadcast nuŋ, moo bee ɲaa ye a je. So wo niŋ a keemaa lafita businessoo ke la nuŋ Gambia puru ka media businessoo ke jee, ka internet kendoo samba naŋ moolu ye and cheapest internet. Ibrahima Silla wolu maŋ soŋ puru wo businessoo ye taa. For the reason known to Ibrahima Silla. A ye Gambiyankoolu deny. Wo maŋ ke kuu ti miŋ correcta. Wo maŋ ke kuu ti miŋ correcta. A kana juubee ko Fenda mu opposition party leader diŋo le ti. Ibrahima Silla have been an opposition for so long. So what is wrong with being an opposition? Niŋ i be palaasoo to, i be bankoo bee la palaasoo to, i ɲanta le i ye bankoo la palaasoo samba niŋ tooɲaa la. But apart from that, Ibrahima is a good man. Yes, yes, Armstrong. Wo land fanaŋ na kuwo, tooɲaa lomu, a maŋ ɲaŋ na ka wo land taa. A maŋ ɲaŋ na ka wo land taa. More especially, niŋ Ibrahima Silla ye a je ko ɲiŋ mansakundaa lafita Kombo la laaŋ ne taa la, ate mu Kombo diŋo le ti. A ɲanta loo la le. Hani ye a tara ko a be a cause la a la dookuwolu la. A ɲanta loo la wo la le. Wo i la wo mu tooɲaa le ti. M bee agree ta wo la le. Salaamu aleykum, Kumba Jallow, Isama. Good morning. M bee agree ta wo la le. So, ɲiŋ loŋ problemoo ti. So, ali ŋa muru back to local government and land. A ye Sheriff Abba Sanyang ne samba naŋ jee. Who is Sheriff Abba Sanyang? Wo miŋ ka keloolu bee ke Barrow ye. Sheriff Abba Sanyang. Wo le niŋ Tallah Lamin R Darboe be nuŋ CRR, ate lom commissioner ti nuŋ, Lamin R Darboe mu a la deputy ti, Ala neema niŋ kafari ke la a ye. Fo ali maŋ i la problemoo moyi jaŋ, i niŋ Georgetown, Janjanbureh la counciloo. Ɲiŋ Sheriff Abba Sanyang, fo ali maŋ a je during the campaign time, UDP la convoyoo nene bi taa kaŋ, a niŋ a la motoo naata a dunta wolu kono puru ka fitinoo maamandi jee. Fo ali maŋ wolu bee je? So bii wo le ka taa n na land. Okay, Sheriff Abba Sanyang. M be a ɲininkaa la. Will Sheriff Abba Sanyang be ready puru ka land commissionoo form? Musa Drammeh maŋ miŋ ke. Sheriff Abba Sanyang mu Barrow la dead supporter le ti komi Musa Drammeh be jee ɲaamiŋ. Because of diyaamoo miŋ siyaata land issue to, wo le ye a tinna Musa Drammeh aniŋ Barrow kacaata puru Barrow ye ate fanaŋ faliŋ. Because Musa Drammeh na ministry, a ye land bee le dundi ɲoo kono. A ye Kombo la land bee le buca, a be miŋ ke la a ye a ke. So will Sheriff Abba Sanyang come puru ka a yitandi Gambiyankoolu la ko, ali la kenoolu la kuwolu be teŋ ne? So, a ye Musa Drammeh, a ye ɲuŋ a la koteke, a ye a samba Fisheries. I ye a loŋ moolu ka a miira ko Fisheries is a very important ministry. Anduŋ a ka kodoo dundi, fo m bee maŋ a moyi jaŋ ko, i ko Chineseolu ka kodoo le dii nuŋ Barrow la. Fo m bee maŋ wo allegationolu moyi nuŋ jaŋ? Fo m bee maŋ a je jaŋ ko, Chineseolu ka kodi baa cika ka a dii nuŋ minister la? Fo m bee maŋ wo je jaŋ? So Musa Drammeh, Barrow ye wo fanaŋ samba le puru ka a maabo. Puru ka a maabo moolu la. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne, n ko ali ye ko Musa Drammeh, Ahmed Bah, n ko i ye Barrow te ɲinnu bondi la. Because Barrow knows very well, ate ye kuruyaalu minnu bee ke, ɲinnu ka aid and abet wo kuruyaalu la le. Gambiyankoolu, ali ŋa bula n ka naive baake. Ali kana soŋ Barrow ka moolu la mind, a ka downplay. The unsmart Barrow is playing smart on us. And alitelu ka a support a la smartness kaŋ. So, which doubts me. Wo ka nte jaakali le. Ali be ntelu diyaamundi la jaŋ fo waati doolu moolu kuŋo ka lafi le dimiŋ na, man. Ali ŋa ɲoo understand. Thank you. Thank you, Yaya Sora. A maŋ ke doctor faŋo ti de. That guy is not a doctor. A maŋ ke doctor ti. Nurse le mu a ti. He is a nurse. Auxiliary nurse le mu a ti. A maŋ ke doctor ti. So, niŋ a ye moolu soosoo, a la CV bondi. Niŋ i ye a tara a ye moolu soosoo ko ate mu doctor le ti, a la CV bondi. Let people find out who he is. Because now he is a minister, he is a public figure. We want to know who he is. Because niŋ i ko i be nte ke la minister ti, obviously, m be n na CV le bondi la. Niŋ i ko i be Sehu Sedi Lee ke la minister ti, obviously, a be a la CV le bondi la. Anduŋ, niŋ i ko i be moo wo moo ke la, a ɲanta i la CV bondi la. How can somebody just be a minister like that? So Barrow ye n na mansakundaa fandi ɲiŋ moo useless riŋolu le la. Lamin Queen Jammehwolu, Musa Drammeh, Ahmed Bah, Demba Sabally, Sidi Keita, a ye fandi ɲiŋ moolu le la. Anduŋ a ye Badara Joof miŋ fanaŋ faŋo ke, a ye Badara Joof miŋ ke vice president ti. Badara Joof might be a good person, but Badara Joof ye muŋ ne ke Gambia University? A ye muŋ ne ke Gambia University? Fo m nene maŋ Gambia University mee la problemoo moyi nuŋ jaŋ? I ko Badara Joof, a ka duŋ kuulu le kono minnu ye a loŋ ko a ka favoritism le ke jee. Saayiŋ wo le mu ntelu la vice president ti. Aniŋ Tangara, thank you. Tangara is also there. Tangara who signed puru ka Gambia diŋolu ka i deport naŋ, a ko ate maŋ wo kalamuta. Tangara miŋ ye a loŋ ko a ka bori responsibility la. Gambia, what is wrong with us? What is wrong with us? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa ɲiŋ na, man. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa ɲiŋ na. Barrow ka loo State House o to. A ye wo fitifatoo niŋ wo diyaamoo miŋ bee ke jee. What changed? Fo Musa Drammeh should be in that government today? Musa Drammeh miŋ ye a loŋ ko Barrow should arrest him, a ye a prosecute. But he would never do that. Because Musa Drammeh ye kenoo miŋ dii Barrow niŋ a la family la, it's too much. Musa Drammeh ye kenoolu minnu taa, ka wandi moolu ka a dii i la, ka i toolu safee jee, ka kodoo dii a la. Aniŋ ate faŋo la family moolu ka na kenoolu ka different names olu ke jee, minnu ye a loŋ ko Musa Drammeh le taa mu wo kenoolu ti. A te baŋ na. Ali kana soŋ ɲinnu ye neenee. Barrow maŋ paree naa la dookuu la. Barrow maŋ paree naa la dookuu la de. So nte higher education minister is the only minister miŋ be ɲiŋ dulaa to, nte laata noo miŋ na. Bari dookuwo be i bulu, Mr. Mendy. Because one, you are a Manjako. Number two, you are a Christian. And I believe ko ite mu God-fearing man le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna n believe te i la. Nte maŋ i loŋ de. But because of i la name, and then secondly, i la religion, i la tribe, make me to trust you. Wallahi, ite le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko. No, Jawru, niŋ noosoo diyaamuta le, noosoo miŋ ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ Doctor Sabally bee be dookuwo la dulaa kiliŋ. She told me that ko, a ko n ɲe ko ɲiŋ maŋ ke doctor ti. A ko n ɲe ko ntelu faŋo jaakalita le, why people calling him a doctor, doctor. A ko n ɲe ko noosoo le mu a ti. So, obviously, a maŋ PhD soto. Bari GDC le ka a fo a ye nuŋ kabiriŋ muŋ tuma Doctor Sabally, Doctor Sabally, wo to be diyaariŋ. Bari GDC wolu si a fo noo le, wolu ye a loŋ. Wolu ye a loŋ. Moo maŋ tara moo aɲaaŋ na jaŋ. Niŋ doctorate degree le be a bulu, ate le ye a karaŋ, niŋ a ye a soto, fine. Bari this is the information that I have. And I'm going to dig this information. Anduŋ m be lafi la le doctor, a ye finti naŋ, a faŋo ye a faŋo defend, a ye a fo moolu ye ko, no, what people think is not that. Nte ŋa ɲiŋ ne ke, ɲiŋ ne mu n na qualification. Ansu Singate, good night. Fo ite be muntolu to? Good night. Okay. Then sleep well. Sleep well. Sanusi Jabi. I ye a loŋ, wolu ye wo waramba baa miŋ duŋ a kiɲa naŋ. I ye a loŋ Jabi kundankoolu, mashallah, bari butuŋ sunkaroo tambita, ŋa a loŋ i kontaanita baake le. So ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko i be keriŋ. Good morning, my brother. Assalamu alaikum. So ɲiŋ ne mu kuu ti minnu ye a loŋ ko i be keriŋ. That, Barrow la ɲiŋ mansakundaa foomoo, dukara ali ŋa ɲina a la. So nte be miŋ bambandi la ali ma, Banjulunkoolu mu Gambia diŋolu le ti. Banjulunkoolu Gambia diŋolu loŋ. Bari Barrow ye a loŋ ne exactly muŋ ne ye a tinna a ye ɲinnu taa. Ka a fo ko dipitewolu maŋ win jee, wo le ye a tinna a ye i bondi. No. Compromises le keta. Ɲiŋ Banjulunkoolu, ɲiŋ le smart ta Barrow ti. I ye a loŋ ne ko Barrow's government a tiɲaata le. I ye a loŋ ne ko Barrow la government, hey, Mr. Cham Barry. Anyway, m maŋ taa mee la baake, saayiŋ m bi naa taa la. Because very soon m be dookuwo start la, you know. So Barrow ye wo le loŋ. No, Jawru, Gambia te wo ke la noo. Niŋ i ko i be credential juubee la doroŋ, Barrow faŋo duŋ. Moo miŋ ko four subject, a ye wo le samba IEC. Four subject. I ko a ye wo le samba jee. So, obviously, a diyaamoo siyaata baake le. A diyaamoo siyaata baake le. So, ɲiŋ Banjul fonkoolu, ali ka, m bi naa ɲinnu je la n na foreign service le. Aniŋ n na very important. Thank you, thank you, Mr. Kagbo. Aniŋ n na very important position olu to. Yoo, Secretary General fanaŋ, ŋa a je a ye musu doo le ke jee, musoo ɲiŋ m maŋ a loŋ, but I am happy that ko a ye musoo ke jee. I believe ko wo musoo, a be balafaa soto la Gambianolu le. Bari m maŋ lucky hani saayiŋ n na musu jamaalu minnu ye a loŋ ko i ka palaasoolu taa. M maŋ happy de. M maŋ happy. Dukare musoolu, ali ye a loŋ ne ko nte ka advocate ali ye baake le. Ɲiŋ maŋ ke komiŋ ko m be ali belittle kaŋ ne. But N maŋ lucky hani saayiŋ, n ka musoolu minnu soto n na palaasoolu to. I buka musoolu serve. Ŋa a believe ko, niŋ i ye a tara ko Adama Barrow ye Gambia le je, wallahi, n maŋ a miira musoolu be jee le minnu ye a loŋ ko i qualified. But why Adama Barrow cannot work with Oli Dibba Wada? Niŋ i ye a tara ko ate, the interest of Gambia, he want to see Gambia to go forward. Bari a te wo ke la because wo musoo be UDP le. Thank you, Jawru. Ŋa a loŋ ne, i la smartness, this is why biriŋ i bota immigration doroŋ a ye i haam le. Because immigration na asset le mu i fanaŋ ti. I know. So, muŋ ne ye a tinna niŋ i ye a tara ko Barrow pareeta dookuwo la, musoolu be Gambia le minnu ye a loŋ ko, hani i ye a tara ko Gambia diŋolu loŋ, i be outside. Bari a juubee, how many ministerial positions? A ye three doroŋ ne dii musoolu la. Just three. Dahin Sipa Sipa Poh Poh is also out. Ibrahima Cham, jumaa le wo ti? Baalo, jumaa le wo ti? Kay baalo, jumaa le wo ti? So Barrow ye ɲiŋ ne ke. So musoolu, ali ɲanta ka ali faŋolu je le. Number one, a la political party kono, a maŋ soŋ na puru ali ye loo, ate ye ali londi députéyaa ɲinoo la. But you have been clapping and dancing for his political party. A felenti koteke, at least, wo tumoo, musoolu buyindinta le domandiŋ. And Andrew Gomez. Okay, okay, okay. Fishery minister. Bari wo le ye a tinna luŋo miŋ na a taata OJ Jallow yaa, i taata wo le diyaamoo la jee. I taata wo le diyaamoo la jee. Fo wo ye taa, i maŋ a je wo la commissioner miŋ ye a loŋ ko a ye n na fisheries mala, hani bii feŋ maŋ, reportoo ɲiŋ feŋ maŋ fo jee. So, I would not forget about Interior. Siaka Sonko. Siaka Sonko. Ŋa moolu je le kunuŋ, i ye a la diyaamoo doolu bondi, and then a ye minnu safee nuŋ after biriŋ the presidential election o. Siaka Sonko, ate le ka IGP advice. Siaka Sonko, he was the first security to UDP. A taata naa taa England, a ye asylum o ke through UDP. Wo Siaka Sonko, biriŋ i ye a samba naŋ, i ye a ke police adviser ti, a ye UDP ke a la enemy le ti. You see how selfish Gambian could be. Anduŋ Siaka Sonko is coming puru ka a yitandi Barrow la ko, ɲiŋ Public Order Act, Siaka Sonko is going to defend it for Barrow. Siaka Sonko is going to defend it for Barrow. I ye a loŋ m be fenke, Yankuba Sonko, m be wo fo kaŋ. We will see what Siaka Sonko is going to do. A former refugee turned to be a minister. Ite ɲanta Ala tentu la le. A former refugee turned to be the advisor to the Gambia Police Force. I ɲanta Ala tentu la le. But because ite ɲinata ko, muŋ ne ye a tinna ite keta refugee ti? Simply because bad governance lem. Wolu bee keta. I keta president ti. I naata muru naŋ bankoo kaŋ. I ye ke advisor ti. Saayiŋ i ye ke minister ti. But he, Siaka Sonko, will come and suppress the opposition. He will come and suppress the opposition. N ko, n lafita le na ɲiŋ video maaboo. N lafita le ɲiŋ video maaboo. Siaka Sonko will suppress the oppositions. M bee be a je la jaŋ. Ali n kana soŋ moolu ye feeyaa n na, n faŋolu ye feeyaa n faŋ na. Thank you, Ibrahima Cham. Wallahi, Siaka is too small. A ye a fo ko he will fight UDP. N ko Barrow is in a mess. Barrow is in a very serious mess. Yes. Barrow is in a very, very serious mess. Barrow be mess kono. But he will see the repercussion of that. Anduŋ i ye a loŋ ŋa moolu le fo nuŋ, moo doolu le fintita nuŋ i la listoolu to jee, i be a fo la ko haa, i lafita kaari ke la ɲiŋ ne ti, i lafita kaari ke la ɲiŋ ne ti. People like Lantombong Tambawol. Ali a loŋ ko there are other important positions minnu ye a loŋ ko i be Gambia le. Barrow be provocation la, Barrow ye a loŋ ne ko the public maŋ lafi a la. So a ka moolu provoke le. Bari, he who laugh last, laugh the best. He have that power. The constitution gave him that power to do all those things. But he is misusing that power. Niŋ i lafita minister taa la, minister kendoolu taa, ali corruption o fight. But Barrow is not even talking about corruption in that country. Ali a juubee ɲiŋ 669 million o. But before 669 million o, fo Nuha Ceesay wolu la breakdown, fo i maŋ a fo moolu ye jaŋ ko 850 million from GRA to Central Bank, wo filita kabiriŋ 2017. Hani bii, kuma nene buka fo wo kodoo la kuwo to. And then we are talking about Gambia bee be diyaamu la 669. Fo 850 niŋ 669, jumaa le siyaata? Saayiŋ wolu fuloo faŋo dammaa, niŋ i ye wolu kafu ɲoo ma, a billion plus loŋ wo ti. I ye naa taa GPA, 400 million o miŋ ye a loŋ ko i la revenue collector ye a bee tiɲaa. Barrow is not talking about corruption. So niŋ ɲiŋ minister faŋolu ye integrity soto, should they not question Barrow on that? Before I will come and join you in your government to serve Gambian people, what about the corruption allegations leveled on your government? What are you doing? Will you promise us that ko we will fight this corruption and make sure ko we see the entail of that result? Nobody is asking. Saayiŋ, i fanaalu, i be a kumaasi la le, ka wo privilege baalu soto. That privilege will make them to shut their mouth. I ye i deyi. I ye i deyi. This is the Gambia. This is the Gambia. This is the Gambia. So, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n maŋ naa jaŋ ka mee, n naata le doroŋ puru ka ɲiŋ fo ali ye ko, let us not be optimistic about Barrow la ɲiŋ cabinet reshuffling. And then secondly, Barrow ye, ka a fo ko a ye Banjulunkoolu, because député wolu maŋ miŋ. No, he made a big compromise with these people. And let us not be surprised. Ali a loŋ ko, we have important embassies. Buku Sumunala. Buku Sumunala. Yeah, you're right, Ibrahima Dansoba. So, ali kana optimistic. Ɲiŋ minister fanaalu bi naa la le. Instead, ali a juubee rek important ministry miŋ be ko health. Lamin Samateh le bi jee koteke, Ahmed Samateh. Miŋ ye a loŋ ko a ye health bee tiɲaa. Miŋ ye a loŋ ko a ye corruption o, he is in the forefront of that, in corruption. A ye wo le samba naŋ jee. A ka taa ɲuŋ naŋ Demba Sabally la, a ko a ka wo le samba naŋ moolu ye agriculture. Miŋ ye a loŋ ko faŋo, niŋ i ye a tara ko a ye feŋ ne loŋ domandiŋ, wo mu health le ti. A ye wo le samba naŋ jee. There are experts minnu ye a loŋ ko i be Gambia. Instead, a ye wolu samba naŋ jee, i ye n na agric sector ɲiŋ revive. Bari a te wolu samba la naŋ jee. Because muŋ ne ye a tinna a te i samba la naŋ jee? A ye Demba Sabally samba naŋ ne puru ka naa use on political issues. A ye Demba Sabally samba naŋ ne puru ka naa, because agric is one of the ministry minnu ye a loŋ ko i ka project jamaa soto, i ka maakoyiroolu soto from outside fanaŋ. So a ye Demba Sabally samba naŋ jee le puru ka naa naŋ, ka wo benefit ɲiŋ, ka a bee cika ka a dii ate la. Komi Japan rice. Japaneseolu ye maanoo miŋ dii moolu la. Japaneseolu ye maanoolu le dii moolu la saayiŋ saayiŋ. Barrow niŋ a la moolu be a talaa kaŋ ɲoo teema, a ye a dii APRC nkoolu la, ate la Fabakary Tombong Jatta APRC moolu, aniŋ a la NPP moolu. Anduŋ Japan ye wo maanoo dii le puru wo maanoo for Gambians. Sir Dawda Kairaba Jawara doroŋ ne ka wo maanoo taa jaŋ, a ka a talaa moolu teema, ka a dii seefoolu niŋ alkaaloolu la aniŋ kumandaŋo puru i ye a talaa banku diŋolu teema. Yaya Jammeh naata a waafu moolu ma. Wo le ye a tinna niŋ, tooɲaa loŋ, there are certain issues saayiŋ we should move forward, ŋa ɲina Yaya Jammeh la kuwo la, because Yaya Jammeh, allegation miŋ be laariŋ wo kaŋ, wo be wo face la le. Wo be wo face la le. Bari silaŋ, n te a fo la ko everything fanaŋ, m be Yaya Jammeh blame la Barrow la ɲiŋ bad governance la. Yaya Jammeh na kodoo tiɲaa le, moo bee ye wo loŋ. Moo jamaa be Yaya Jammeh faasaa kaŋ jaŋ, wo tuma a ka i nafaa le personally, a ka kodi baalu dii doolu la. Bari kabiriŋ 2016 ye Yaya Jammeh bondi jee, jumaa le be a fo la ko Yaya Jammeh nene ye n so kodoo la le? Jumaa le be a fo la Yaya Jammeh ye layoŋo dii n na le? Jumaa le be a fo la Yaya Jammeh ye koridaa dii n na le? Jumaa le be a fo la Yaya Jammeh ye n na alifaalu samba Maka le? A ti jee. So a ka mansakundaa la feŋo le tiɲaa. So saayiŋ, ŋa Yaya Jammeh kele wo le la, ntelu maŋ Yaya Jammeh kele because of a la tribe. M maŋ Yaya Jammeh kele because of a bota regiono miŋ to. M maŋ Yaya Jammeh kele because of a be diinoo miŋ to. M maŋ Yaya Jammeh kele because Yaya Jammeh le mu a ti. No. Ŋa Yaya Jammeh kele because of a la mansakundaa sambaɲaa. So niŋ ŋa wo je Barrow be a ke kaŋ, we will be unfair to ourselves puru ŋa a fo ko m be Barrow faasaa la wo kaŋ. In fact, what Barrow is doing, wo le worse-ta Yaya Jammeh taa. Because ali a juubee saayiŋ. Wo tumoo Yaya Jammeh a dammaa le ka n na kodoo suuɲaa. Wo tumoo niŋ miŋ be Yaya Jammeh la kodoo suuɲaa la, maybe i ka peeloolu niŋ pikaasoolu ke i la motoo kono. Because i ka a loŋ ko anytime you can dig your graveyard. Bari bii ali a juubee. Corruption is like, fo m maŋ a je jaŋ saayiŋ saayiŋ Petroleum House, i ye kodoo juruma taabuloo kaŋ? What about, you see, for example, niŋ nte be nuŋ wo dulaa to, anduŋ ŋa a loŋ ko m be wo ke la le, I would have tell Umar Bojang ko, ɲiŋ waati kaari, i ye naa n na ofisoo to, petaaroo dammaa saŋ naa. Niŋ m be wo kodi kontoo la, niŋ Umar dunta naa rek a ye petaaroo maa pum, ntelu bee be m bori la, a ye kodoo bee paaki mbuusoo kono, a ye taa a la haajoo la, nte ŋa taa n niŋ Umar ye kodoo ɲiŋ talaa. Ali a juubee ɲinnu ka kuu kuruŋolu minnu ke. I be ɲiŋ je la Gambia dammaa le to. Will a serious government do this? So, ɲiŋ maanoo, ɲiŋ Japan maanoo miŋ ye a loŋ ko a naata just recently, Adama Barrow fanaŋ ye wo ke a taa ti, a ye a dii Jah Oil la, a ye a dii Futa Enterprise la, Kalilu Wage, aniŋ a ye a dii, i ye a loŋ ŋa a fo ali ye le kunuŋ ko, niŋ miŋ lafita a loŋ na, there is a Mauritanian businessman in Banjul, just very close to the fire service, i ka a fo a ye Daa. Is it Dada or Dada? Bari i ye a fo n ye tenteŋ. A la bitikoo to, i be jurumariŋ jee, wo ka a waafi 650 la. Because mansakundaa ye a dii i la 550 la. So i ko puru i fanaalu si a waafi wo price la. But they need to sell it to Gambian people. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na jamaa waafi la moo yaa. Because miŋ ye i sila wo le mu puru i kana taa business. Bari ate the same Barrow naata i ɲuŋ wo la. A ye a dii fenke la. A ye a dii Jah Oil la. A ye a dii Futa Enterprise la. Wolu faŋo ka wo suuɲaatoo waafi le, ka a waafi moolu ma. Wo moolu ka taa a waafi Gambianoolu ma koteke 950 dalasi. Miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a dii la Gambianoolu la for free. So Barrow maŋ ntelu muta feŋ ti. Let's see ourselves. Let's see ourselves. Let's see ourselves. Siyaka Jatta wolu bee hayina wo maanoo bee bulu i la bitikoolu kono i be a waafu kaŋ. A ye a dii Lamin Caam wolu, a ye a dii Dou Sanno wolu, a ye a dii a la ɲiŋ Maimuna Ceesay Darboe wolu, a ye a dii bee la. Anduŋ wolu ko kunuŋ i ka wo siifaa le kele noo. Wolu ko kunuŋ i ka wo siifaa le kele. Baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne to. Ali a baraka baake, n naata le doroŋ. It's little bit sunny here. Bari butu, m bi taa dookuwo la, unfortunately. So, bari m be ali tentu la, m be ali jayi la. We are not fighting. We are discussing. Let this thing continues. We need to stand for our country. This is the country that we have. This is the country that belongs to us. Wherever we are today, we are second to that country. Our number one country is Gambia. So we need to stand for our country, fight for our country. So, ali ye a je le saayiŋ Barrow kumaasita le ka threatening ke, ka journalistolu threaten, ka Gambia diŋolu threaten, which we would not allow. Bari i maŋ a je he swallow again his saliva. Because a ye journalistolu maa le, a naata finti koteke, a fintita ka a fo ko press freedom. Barrow ka miŋ fo a daa to, wo maŋ tara keeriŋ de. Wo le ye a tinna a ye Queen Jammeh samba naŋ to information, Ministry of Information. Bari m be a fo la Queen Jammeh ko, i be moolu tara jaŋ ne, ŋa ne beltoo le siti. Yes. I ye a miira i ye wo dirty job miŋ ke nuŋ Yaya Jammeh, i be wo ke la noo Gambia la koteke. I ka i faŋ ne neenee. You just a fool to yourself. I am telling you this. You're just a fool to yourself. No Gambian is going to take that from you people. So ali abaraka baake, the Banjulians, minnu ye a loŋ ko Barrow ye i drop le, ali ɲiŋ put at the back of your mind. M bi taa i je la position doolu le to jaŋ, minnu ye a loŋ ko they just want to go and cover up themselves there puru moolu si ɲina i la, because i la family are not comfortable with them. Fo ali ye a miira n ka miŋ fo i buka a moyi. N ka miŋ bee fo i ye a bee moyi le. Anduŋ Mambury Njie is very successful. Mambury Njie is even richer than Adama Barrow. A ye kuwo miŋ ke ɲiŋ mansakunda. So ali abaraka baake, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Donc waatoo siita naŋ sa. Ali abaraka.